Герой мин эйиэхэ көрөбүн, кырдьыктаах дьиҥ норуот бэлиэтиҥ, хотойдуу куттаммат сүрэҕи, хахайдыы хабараан санааны, эн илиҥ саҕаҕы киэргэтэр сааскы им саһарҕа уотунуу, оо, өспөт төлөөннөөн үрдэттиҥ, сахалар биһиги ааппытын. Оо, ыраах күтүр буоранныгар көмүллэн даҕаны сыттаргын, бу олох бу кыайыы баалыгар эн герой мэлдьитин тыыннааххын, Баатыра сиригэр эн аатын күн аайы, чаас аайы ахтыллар, баар онно үөскээбит колхоһуҥ, баар онно үөрэммит оскуолаҥ. Эйигин умнубат күөх сайын күрүлгэн куйаастаах күнүгэр үүнүүлээх алааска от оттоон үллүктүүр үлэһит колхозтаах, тапталлаах анаатын кыттыста тахсар күн далбаардаах ыһыаҕар кымыс ас бэлэмниир кыыс оҕо кыҥкынас ырыатын тылыгар Эриэккэс көҥүл сир иэнигэр үрдүк дьол тутуллар күргүөмэр эн саха норуотун күүрдэҥҥин үлэҕэ кыайыыга ыҥырдыҥ. Коммунизм дьыалатын иннигэр эн тыыҥҥын олоххун биэрбитин хойутун да хойут бар дьоҥҥор үйэлээх холобур буолуохтун. Хотойдуу охсуһан охтубут эн сырдык кириэһин килбиэнэ хотугу кустук тумайан эриэнэ халлаанын киэргэттиҥ. 1943 сыл. Алтынньы үс күнэ. Сарсыарда сырдаан эрдэҕинэ Днепр өрүс тымныы долгуннарын сэбиэскэй саллааттар туоруулларыгар бойобуой сорудахтаахтара. Дохсун Днепр өрүс үрдүнэн үдүк-бадык туман бүрүүкээн турар кэмин тутуһуу буолуохтаах. Онуоха биһиги биир дойдулаахпыт, эдэркээн уол Федор Попов бастакынан күһүҥҥү тымныы уу будулҕаныгар ыстаммыта. Кини кэнниттэн доҕотторо эмиэ хорсуннук ууга киирэн барбыттара. Ол эрээри кыраҕатык кэтэнэн олорор өстөөх кинилэри билэ-көрө охсон уотунан тыбыырбыта. Федор Попов бастакынан өстөөх траншеятыгар ойон киирэн, 23 ньиэмэс саллаатын уонна офицерын кэйгэллээн, илии пулеметун өстөөхтөн былдьаан үһүс ротатын инники күөҥҥэ таһаарбыта. Өстөөх олус күүстээхтик атаакалаабыта, авиация, артиллерия кыаҕын барытын туһаммыта. Дьэ, дьиҥ-чахчы тэҥэ суох киирсии манна этэ. Онуоха плацдармҥа ыксаллаах түгэн үөскээбитигэр хамандыырдар атын позицияны тутуһарга сүбэ-соргу ылынан, туох күүс-кыах баарынан киирсэргэ бэлэмнэммиттэрэ. Фланговай киирсиигэ биһиги Федорбыт эр киһилии хорсун, сахалыы мындыр санаатын ылынан соҕотох бэйэтэ 50 өстөөх саллаатын уонна офицерын суулларбыта. Биһиги саллааттарбыт барахсаттар сэриилэрин сэбэ бүтэр уһукка тиийэн, бу кыргыһыыга өлөн охто сытар өстөөх пулеметтары гранаталарын ылан хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Киэһэриитэ өстөөх күүһэ мөлтөөн, Кыһыл Армия бөдөҥ холбоһуктара дьэ муостанан Днепр өрүһү туораабыттара. Федор Кузьмич Попов өтөҕөр кэлэн турабыт. Кини манна төрөөн, манна улаатан Аҕа дойдутун көмүскүүр сэриигэ мантан барбыта. Кини бары иннэ Өктөөрү холкуоска биригэдьииринэн үлэлии сылдьан сэриигэ барбыта. Уонна ол тиийэн хорсун быһыыны оҥорон Сэбиэскэй Союз Геройа үрдүк наҕараадатыгар түһэриллэн билигин Сэбиэскэй Союз Геройа сахалартан бастакы Кини олорон ааспыт олоҕун билигин кэнники да инники да көлүөнэлэр үөрэтэн кэллилэр. Үгүс киһи бу Петр Кузьмич Попов өтөҕөр кэлэн, көрөн, сүгүрүйэн ааһаллар. Кини куруутун өбүгэттэн өбүгэ кини геройдуу оҥорбут быһыылара туһунан кэпсээн кэпсии диэхтэрэ диибит. Оҕолор, маннык хорсун саха уола сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа ханна төрөөбүтүн, хайдах оҕо эбитин билэҕит дуо? Герой дойдута Баатара үрэх күннүк уурастыыраптыы эттэххэ, хотугу сир кустугар холоонноох, бүччүм, ураты оһуордаах, үлүскэн үлэһит хоодуот дьоннордоох дьоһун түөлбэ. Маннык дьиримниир кустуктаах мааны сиргэ дьиктилээх дьон төрүүллэр, үөскүүллэр. Баатара барахсан геройун үтүөкэн бэйэтин кэриэстиир. Биһиги аймахтарбыт Поповтар. Баатара нэһилиэгин биир ытык кырдьаҕастара этилэр. Кинилэр Сыымах бөһүөлэгиттэн 7 километрдаах Сыҥаһалаах диэн өтөхтөөх өтөххө олорбуттара, төрөөбүттэр олорбуттара уонна ол сайылык ол өтөхтөн аллараа сыыранныыр сыһыыны туораатахха атыы тириитэ диэн сайылык баар. Ол сайылыкка сайынын оннук сайылыыллар эбит. Дьоммут оттон биһи эһэбит Кууһума оҕонньор икки олоххо олорбут, онно кини тоҕус оҕолоох. Бастакы олоҕор алта оҕолоох уонна кэнники иккис иккис олоҕор буоллаҕына үс оҕолоох. Онтон ити Сүөдэр иккис олоҕуттан соҕотох уол. Уопсайынан кини кууһу эһэбит түөрт уоллаах эбит уонна ата барыта кыргыттар. Поповтар аймахха уол оҕо куруук күндү мааны буоларын өйдүүбүн оҕо эрдэхпиттэн уол оҕону ким даҕаны сэмэлээбэт, уол оҕону быһа саҥарыман диэн буолар этэ. Сүөдэр балта Дуня убайа барарыгар кыра оскуола оҕо үөрэнэр кыыс убайын атааран атынан Майаҕа дылы киирбит. Биһигиттэн Майаҕа дылы 60 километр. 60 даже тахха да буолуо. Ону убайыгар атыгар мэҥэстэн убайын уланан хорообутунан быһалыы киирбит. Киирбит уонна ол киирэн Сүөдэр Хорообукка аймахтарын Харбатах диэн сиргэ эдьиийин Варвара Егоровнаны кытта сылдьан покалаһан быраайдаан барбыт эбит. Ону эдьиийбит эдьиийдэрбит ахталлар этэ инньэ диэн кэлэн барбыта диэн. Уонна балтыгар сүрдээҕин ыалдьар эбит этэ. Хас суругун аайы балтын ыйытар үөрэннэ дуо диэн балта кульпросвет Училищеҕа Марыына Поповалыын иккиэн бииргэ үөрэнэн испиттэрэ. Онтон ити ыалдьан уонна кэргэннэнэн тохтоон хаалбыт. Кини мин өйдүүрбүнэн эдьиийим отон өйдүүбүн эдьиийим Дуня диэн эдьиий Дуня Сүөдэр туһунан наһаа үчүгэйдик саныыр, куруук ахтар уонна манна кус-хаас үөрдүһэн диэн ырыа баар дииллэр урукку ырыа. Ол ырыаны наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ, хараҕын уутунан хайыы-хайыы ол ырыаны ыллыырын билиҥҥээҥ дылы өйдүүбүн. Кыайыы күнэ урут биһи аҕана Кыайыы күнүн соччо ылбаттар этэ. Обычнай курдук өйдүүбүн, ким даҕаны билиҥҥи курдук дирбиэн-дарбаан суох. Уу чуумпутук оттон ааһар этэ. Биһи дьоммут тем более өрөгөйдөөн туругуран туран ону олох хаһан да ылааччылара суох. Наоборот, кинилэргэ сүрдээх курус күн буолар быһыылаата тээтэ абаҕабынаан ол уоллара хаалларбыт остоолботугар киирэн олорон табах иккиэн табахчыта суохтар дьонно олорон баран тахсааччылар аны Сүөдэр туһунан кэпсээн иҥин диэн көрдөстөхпүтүнэ олох тугу да кэпсээччилэрэ суох Эдьиийим Марпа Петровна Филатова саха тылын учуутала Түҥүр оскуолатыгар сааһын тухары үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына бу Федор Кузьмич Попов туһунан уонна кини аймахтарын туһунан төрүччэни барытын бу убайынаан Михаил Егоровичтыын бастаан убайым Михаил Егорович саҕалаабыта. Онтон кини салхаан улаханнык улахан гына оҥорон кинигэ бэчээттэтэн таһаарбыта. Ол төрүччэни уонна бу герой аймахтарын түмэргэ барыларын биир бииргэ түмэн биир санаанан сылдьарга диэн диэн олох сүрдээҕин күүскэ үлэлээбиттэрэ кинилэр иккиэн убайынаан биһи аймахтар аймах уонна эдьиийим ол сайылыкпытыгар Атыыр тыыта сайылыкка монумент оҥорбуттара. Быраатынаан Попов Михаил Петрович диэн бырааттаахпыт Сыымахха. Сыымахха билигин кини баар биһи аймахтан аҕата эмиэ уоттаах сэриигэ сылдьыбыт улахан. Икки, икки Слава орден кавалера манна Кыһыл Знамя анныгар хаатыска түспүт сүрдээх улахан байдаах этибит ол уола онно уоллана кинилэр онно улахан монумент туруордулар ол монумеҥҥа бу сайылыктан сэриигэ барбыт дьоннору уонна уонна төннөн кэлбэтэх уолаттар диэн сайылык уолаттара уонна аҥаар өттүгэр буоллаҕына Попов аймахтартан учуутал педагогическая династия диэнэр буолла дии. Биһи оҕо эрдэхпититтэн хайдах эрэ туох герой дьоруойтан нэһилиэнньэ дьоруойдар диэн ааттыыллар. Онон дьоруой аймаҕа буоларын быһыытынан эн оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэниэхтээххин, мэниктиэ, инниэ, ону-маны куһаҕаны саҥарыа, иҥэриэ суохтааххын, оннук туохха иитиллибиппит. Онтукабыт билиҥҥээҥҥэ дылы да баар, олорон хаалар эбит. Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдутугар музейга биир дьикти экспонат баара. Бу эдэркээн уол оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр олорбут паартата. Бу паартаҕа Сыымах үөрэххэ-билиигэ тардыһыылаах, киэн туттар ыччаттара олорон чиэстээхтик үөрэммиттэрэ. Бу 100 сылынан быйылгы сылга сөргүтэммит проегын программатын хаҥаттан суруйаммыт ол паартатын сөргүтэргэ диэммит үлэ-хамнас оннукка бара турар. Ону та кандидаттар иммунитеппиппит курдук бастыҥ үөрэхтээх, онон бастыҥ бэрээдэктээх оҕо олоруохтаах диэн бу герой юбилейыгар үлүбиир сыллаахха онно торжественной остановки онно биир оҕо аныахпыт ол паарта олоруутун диэн. Эмиэттэн хаҕалыыбыт төптөрү ол традициябытын. 1994 сыллаахха Баатара нэһилиэгэр бастакы президент кыттыылаах Михаил Ефимович Николаев кыттыылаах Уол оҕо норуот кэскилэ диэн республиканскай научно-практическай конференция ыытыллыбыта. Бу конференция чэрчитинэн уол оҕоҕо туһаайыллан үлэ күүскэ барына диэн туһаайан ыйыллыбыта. Ол түмүгэр оскуола директора Санников Егор Петрович уонна нэһилиэк баһылыга Холлов Иван Николаевич Саха Ньургуна диэн программа суруйаннар туох республика үһүс миэстэни ылары ситиспиттэрэ. 2002-2003 үөрэх дьылыгар Баатар оскуолатын иһинэн Бигэ уолан диэн уолаттарга аналлаах военно-патриотическай клуб тэриллэр. Онто халаайышынан онно мин бэйэм информатика учуутал этим онно ол саҕана Уолаттар бары военный форма ылан взводтарга арахсан комбасты командирдарынан Акимов Дима, Иванов Витя, старшинанынан Санников Игорь аннан оҕолор сүрдээх күүскэ үлэлээбиттэрэ. Ол үлэлэрин түмүктэригэр улууска киэҥник республика биллэннэр бу кадетскай класс аһалларыгар төһүү буолбута диэн биһиэми онно аарбахтаабаппыт. Кадетскай үөрэхтээн инньэ гынан бу биһиэхэ биһи оскуолабытыгар үрдээх улахан оруоллаах, потому что чисакалартан бастыгы Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов төрөөп буолан биһи дойдубутугар военно-патриотическай иитиигэ болҕомто ууруллар буолан мероприятияларбыт улуус таһымыгар, республика таһымыгар биһи кадеттарбыт суох буолбаттар диэн. Казарменнай балаһыанньа диэбиппит барыта уолаттар. Инньэ гынан буола манна дьэ үрдээҕин кинилэр дьэ били уол хаачыстыбалара эр киһи хаачыстыбалара барыта иитиллэллэр. Инньэ гынан бу норуот көмүскээччитэ дугда хахха ыал дьиҥэ бу манна биһи отслеживание ыытабыт биһи оҕолорбут сүрдээх бары ити этэргэ дылы чисто армия сылдьаллар военный үөрэхтэргэ үөрэнэллэр полицияҕа үлэлииллэр Росгвардияҕа эмиэ хаста уолаттарбыт сылдьаллар бу горячий точкаларга бэйэлэрэ эмиэ сверхсрочно хааланнар эмиэ сулууспалыы сылдьаллар холобур боростудиятор биир уолбут Москваҕа чи парадка икки төгүллээн кыттан турардаах Приморьеҕа билигин туохха войсковой чааска сулууспалыы сылдьар Очо курдук это биһи уолаттарбыт бэйэлэрэ талан ылыммыт идэлэригэр итинник именно дьэ дугда хахха көмүскээччи дойдуларын иннигэр диэн киирсээччи тугу именно Федор Кузьмич Попов холобуругар иитиллэн тахсаллар була. Ол онтукаларыттан күннэтэ күн бүгүҥҥэ туоһулуу тураллар диэн. Алтынньы 11 күнэ, 1943 сыл. Днепр өрүс балысхан долгуннарын быыһынан эмиэ өстөөхтүүн кыргыһыы. Бу түгэҥҥэ эдэркээн Федор аны икки хонугунан сүрэҕэ тэппэт буолуохтааҕын билбэт да буоллаҕа. Хорсуннук сэриилэһэ сырыттаҕа. Ийэ дойдутун иһин, норуотун иһин. Федор Попов Гомельскай уобалас Глушес дэриэбинэтигэр бырааттыы көмүүгэ хараллыбыта. Кэлин бу уобалас Лоевскай оройуонун Деражичи дэриэбинэтигэр бырааттыы көмүүгэ көмүс уҥуоҕа кистэнэн сыттаҕа. 1969 сыллаахха муус устар ый саҥатыгар уонча ыла кэнниттэн Саха сиригэр биһиэхэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар оройуонугар оччолорго Майаҕа Сергей Михайлович Пинчук кэлэ сылдьыбыта булурар. Кини Сергей Михайлович Пинчук Федор Кузьмич Поповтуун биир бириэмэҕэ биир ротаҕа службалаабыттара. Сергей Михайлович командир быһыытынан сылдьан турар. Кэлэн Саха сиригэр биир нэдиэлэ буолан барбыта. Уонна кэнники өттүгэр 1986 сыллаахтан саҕалаан 1996 сылга дылы Лоевскай оройуоҥҥа Совет ветеранов председателинэн үлэлээн уонна кэнники музей тэриллибитигэр онно үлэлээбит этэ. Бу манна кэлэ сырыттаҕына бу биһиги эһэбит Федор Кузьмич Попов бииргэ төрөөбүт убайа Егор Кузьмич Попов олорор. Уонна бу биһиги дьиэ кэргэммит аҕам, ийэм манна бааллар. Бу биһиги атаарарбытыгар бары элбэх киһилээх делегация кэлэн бу Сергей Михайлович Пинчугу атааран турабыт. Биһи дьиэбититтэн мин турабын уонна бу Сергей Михайлович Пинчук өссө төгүл доруобуйам кыайар буоллаҕына кэлэ сылдьыам диэн этэн баран бу миигин кытта түспүт хаартыската бар. Бу дьиэбит таһыгар түспүт. Манна Федор Кузьмич бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Мария Кузьминична Сергучева турар. Уонна бу биһиги аймахтан тахаммыт хаацкая түһэн атааран турабыт. Онтон бу Попинскай Геннадий Николаевич диэн 1980 сыллаахха Эмиэ маай ыйга кэлэ сылдьыбыта, уруобуна манна кэлэн Кыайыы бырааһынньыгар сылдьан кыттыыны ылан барбыта. Бу Попинскай Геннадий Николаевич Федор Кузьмич Попов комсорунан, полкатын комсорунан сылдьыбыт киһи. Херсон куоракка олорбута уонна бу бэйэтин семьятын кытта түспүт хаартыскатын эмиэ ыытан турар. Биһи кинини кытта сибээһи 80 сылтан тыыннаах бириэмэтигэр постоянно билсэн, суруйсан сибээстэһэ олорбуппут. 1975 сыллаахха Кыайыы 30 сылыгар Саха сириттэн чуолаан Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан делегация Гомельскай уобаласка Лоевскай райоҥҥа Деражичи бөһүөлэгэр Федор Кузьмич Попов көмүллэ сытар сиригэр 13 киһилээх делегация бара сылдьыбыта. Ол делегация барбыт сыала-соруга диэн Кыайыы 30 сылыгар анаммыт мероприятиеларга олоҕуран бара сылдьыбыта. Ону бастатан туран ол делегация барыытын Саха Республикатын салайааччылара былааннаабыт дьыалалара буолан уонна обком партии, Совет министров, Верховный Совет былааныгар киирэн бу мероприятие буолан турар. Онон сибээстээн Саха телевидениетыттан режиссер Елена Андреевна Лебедкина уонна оператор Арсен Сергеевич Зверев бассаһдьыбыттара. Бу маны барытын бу саха телевидениетин үлэһиттэрин уонна Федор Кузьмич Попов эдьиийин Мария Кузьминична Сергучева барыытын проеһын Герой Попов аатынан совхоз төлөөн турар. Онно оччолорго Федоров Дмитрий Кононович диэн Ньурбаттан төрүттээх Хорулаттан сылдьар совхоз директора үлэлии олорор этэ. Онон бу үрдээх улахан делегация атырдьах ыйыгар бара сылдьыбыта. Онно делегация салайааччытынан Попов Климент Егорович диэн Төхтүр оччолорго сэбиэтин председателэ. Ол курдук эмиэ аймахтартан биһи бара сылдьыбыппыт, мин бара сылдьыбытым. Бырааппынан Сергейдиин Москванан көппүппүт. Онно аҕа иһиттэн именно бу Сыымахтан икки харыйа илдьэ барбыппыт. Хаҥардыы үүнэн эрэр харыйалары. Ол харыйаларбытын илдьэммит антах олордубуппут. Братская могила кытыытыгар маспыт билигин улаатан иһин балай даҕаны улахан үүнэн турар. Онон бу делегация бара сылдьар сыала-соруга диэн бастатан туран биһиги аймахтара Федор Кузьмич Попов көмүллэ сытар сирин көрөөрүбүт уонна дьону кытта көрсөн кэпсэтээрибит. Онно улахан мустуулар буолбуттара, мунньахтар, көрсүһүүлэр олорго барытыгар сылдьан биһиги Федор Кузьмич туһунан кэпсээн турабыт уонна оттон ол сылдьар бириэмэбитигэр 1975 сыллаахха элбэх кырдьаҕастар бааллар этэ. Бу Деражити бөһүөлэк олохтоохторо сэриигэ сэрии бириэмэтигэр оҕо сылдьыбыт дьоннор, сэрии бириэмэтин үчүгэйдик өйдүүр дьоннор уонна бу кыргыһыылар сүрдээх уһуннук барбыттара уонна наһаа элбэх киһи өлүүлээх этэ диэн бэйэлэрин кэпсээннэригэр биһиги истэммит кырдьык даҕаны улахан сэрии буолбут сирэбит диэн кыргыһыы буолбут диэн аҥардас Федор Кузьмич көмүллэ сытар сиригэр тыһыынчаттан таха киһи көмүллэ сытар уонна 11 герой ол иһигэр баар. Герой Федор Попов аймах билэ дьоно, үүнэр көлүөнэ ыччаттара кини аатын үрдүктүк туталлар, чиэстээхтик кэриэстээн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэллэр. Саалаахтан самнымаҥ, охтоохтон охтумаҥ, сахаҕыт норуотун алгыһын умнумаҥ. СССР Үрдүкү Сэбиэтин ыйааҕынан тохсунньу 15 күнүгэр 1944 сыллаахха өстөөҕү утары командование бойобуой сорудаҕын уһулуччу хорсуннук дьоруойдуу толоруутун иһин Кыһыл армеец Федор Кузьмич Поповка өлбүтүн кэннэ Сэбиэскэй Союз Геройа үрдүк наҕараада анаммыта. Биһиги норуоппут чаҕылхай уола Федор Попов сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа буолар. Кини дьоруойдуу быһыыта элбэх саха саллаатын кыайыыга дьулуурун үрдэттэҕэ. Федор Попов биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас туруу үлэһит дьоно барахсаттар. Уолларын уоттаах сэрии толоонугар дьоруойдуу быһыытыттан өрө көтөҕүллэн, күөн туттан, харчы хомуйан тааҥка тутуутугар ыыппыттара. Онуоха үрдүкү главнокомандующай Иосиф Виссарионович Сталинтан телеграмма уонна тааҥка сэриилэрин генерал-майора Лепадаевтан 16 180 нүөмэрдээх хонуу почтатыттан махтал сурук туппуттара. Ол ис хоһооно маннык. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун үлэһит дьонунан хомуллубут үбүнэн Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Попов диэн тааҥка оҥоһуллан генерал-полковник Рыбалка хамаандатыгар туттарылынна. Онон уоттаах сэрии бүтүөр диэри Герой Попов тааҥка Федор Кузьмичпыт бойобуой суолун салҕаабыта, Улуу Кыайыыны уһансыбыта. Федор Кузьмич герой аатын иҥэриллибитин кэннэ Сталинтан эҕэрдэ телеграмма кэлэр. Холкуостаахтарга Сэбиэт председателэр оччолорго Попов Матвей Николаевич сэбиэттээх олордоҕуна. Дьол улахан үлүскэн үөрүүтүгэр нэһилиэк барыта биир санаанан турунан туран дьэ туох баар кыаҕынан хаччы хомуйан Сэбиэскэй Герой Петр Кузьмич Попов аатынан диэн тааҥка туттарар. Ону тутан бүттэрбиттэрин кэннэ эмиэ эҕэрдэ сурук кэлэр. Бу эһи олохтоохторго махтанабыт, бу Сэбиэскэй Геройун аатынан тааҥка туттарбыккыт диэт. 1944 сыллаахха Баатараҕа Өргүдэк кулуубугар кулун тутар сүүрбэкки сүүрбэ үс күннэригэр улахан мунньах буолан турар. Ол мунньахха олохтоохтор мустаннар. Бу Герой Советского Союза Якут Федор Попов диэн танка тутуллуутугар хаччы киллэрэллэрин туһунан мунньах буолан турар. Бу мунньах түмүгүнэн бу сыыма олохтоохторо 56 тыһыынча оччолордоох аччынан мунньаннар туттараллар. Ол түмүгэр улуус барыта ылсан республика олохтоохторо бары түмэн ыыппыт Герой Советского Союза Якут Федор Попов диэн биэс танка 1944 сыллаахха тутуллан Польша куоратыгар Ченстохов диэн куоракка бастакынан сэриигэ киирэллэр. Бу танкалар кэнники Берлин уулуссаларыгар киирэн сэриилэһэн тураллар. Инньэ гынан Саха сирин олохтоохторо чуолаан Мэҥэ Хаҥалас уонна Баатара нэһилиэгин олохтоохторо муспут уонна туттарбыт хаччылара бу биэс танка буолан сэриигэ кыттыыны ылан тураллар. Герой Федор Кузьмич Попов олорбут олоҕо, дьоруойдуу хорсун быһыыта, ааспыт кэмтэн баччааҥҥа диэри үйэлэри үлдьү көтөн, хас биирдии сахаҕа ураты холобур, ыҥырар сулус буоллаҕа. Билигин сааһыра барбыт дьон оччотооҕу Баатара оскуолатын үөрэнээччилэрэ биир дойдулаахтарын туһунан иһирэхтик ахталлар. Биир оскуолаҕа оттон Сыма оскуолатыгар үөрэнэрбитигэр убайбыт Советский Герой Федор Кузьмич Попов хорсун быһыытын ааҕа, билэ, иитиллэ улааппыт дьоммут. Онон наһаа күндүтүк уонна киэн тутта саныыбыт. Юбилейдарга оччолорго дьэ Саха сирин туох баар ааттаах улахан народнай суруйааччылара бары таххалларын өйдүүбүн. Амма Аччыгыйа, Суорун Омоллоон, Эллэй, Күннүк Уурастыырап курдук дьоннор кэлэн кытталлар этэ. Бэйэбит улуу биир убайдарбыт, биир дойдулаах убайдарбыт Дмитрий Ходулов, Лааһар Сергучев, Гаврил Колесов курдук дьоннор кэлэн кытталлар этэ. Онон итинник өйдөбүл уонна ити музейбыт Сеслятин Иван Афанасьевич диэн кэлин суруйааччы буолбут учууталбыт, дириэктэрбит дьаһайар этэ. Онно биһи оҕордохпуттан үлэлэһэр этибит. Дьон кэллэҕинэ дьэ экскурсовод быһыытынан кэпсээн-ипсээн көрдөрөн. Онон дьэ итинник өйдөбүлгэ туохха улааппыт дьоммут биһи. Гроб Попов көмүллэ сыта сиригэр Белоруссияҕа Гомельскай уобалас Лоевскай оройуон Деражичи бөһүөлэгэр баран ол убайбыт уҥуоҕар сылдьан Кыайыы күнүгэр оруобуна тиийэн улуу бырааһынньыкка сылдьан турабыт. Аҕа дойду Улуу сэриитэ атыйахтаах уу курдук хас биирдии ыал олоҕуттан саҕалаан бүттүүн куйаары аймаабыта. Оттон Герой Попов биир дойдулаахтара эмиэ чиэстээхтик, Ийэ дойду көмүскэлигэр туруммуттара. Ол туһунан дириҥ история баар. Ол туһунан олоххо дьонтон дьоҥҥо бэриллэр номох буолбут кэпсэл баар эбит. Холобур, биһи Баатыраттан 154 киһи эриигэ барар. Онтон 73 киһитэ кыргыһы хонуутугар хаалар төннүбэттэр. Ол дьэ 154 киһигэр биир Советский Союз геройа, тоҕус киһи уордьаннаах. Ол иһигэр икки Слава уордьаннаах оҕонньоттор бааллар. 12 киһи таһаллааттар хааман улахан мэтээллэри хорсунун иһин мэтээллээхтэр. Онон ити биһи баатарабытыгар ити бэйэтэ эмиэ туһунан ураты көстүү, этэхэйдээх улахан кылааты киллэрбит эбиттэр биһи дьоммут. Аны туран буоллаҕына киһини сөхтөрөр эмиэ арааһынай түбэлтэлэр бааллар сэрии саҕанаах. Ону холобур сиэргин ким Кылаакы Уус диэн киһи сэриигэ тиийэр. Сэриилэһэ сылдьан артиллерияҕа кини сылгы тугар сылдьар, бууска соһор. Онно бэйэтин атын булан Саха сириттэн тиийэн бэйэтэ айааһаабыт, бэйэтэ мииммит холкуоска мииммит атын булан Кылаакы Булуура диэн ааттыын кытта кини аатынан сылдьар ат. Инник түбэлтэ баар. Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аймах-билэ дьоно Аҕа дойду сэриитигэр даҕаны, эйэлээх олоххо даҕаны араас түгэннэргэ айылҕаттан бэриллибит мындыр өйдөрүнэн, хорсун быһыыларынан, дьонтон эрэ ураты айылгыларынан биллэллэр. Бу туһунан эмиэ дьикти сэһэни истиэҕиҥ. Бу Герой Попов олох аймаҕа Игнатий Назарович диэн киһи 45 сыллаахха сураҕа уһуох этэ эриигэ. Уонна 69 сыл буолан баран кырамтата көстөн кэлэн 2000 уһаллаахха дойдутугар кэлэн көмүллүбүт. Итинник история эмиэ уһуох республика. Төһөлөөх элбэх киһи өлбүтэ, оннук сураҕа уһуох өлбүтэ була дойдуларыгар кэлэн көмүллүбүт киһи диэн суох. Федор Кузьмич Попов олох оҕо сааһыттан күүстээх үлэҕэ миккиллэн улааппыта. Эдэркээн уол дойдутугар биригэдьииринэн таһаарыылаахтык дьон-норуот туһа диэн үлэлии-хамсыы сылдьар кэмигэр Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта. Герой Попов аатын кэлин төрөөбүт дойдутугар колхоз, совхоз, конезавод чиэстээхтик сүкпүттэрэ. Герой дьоһун аата дьонун-сэргэтин үлэҕэ-хамнаска күргүөмнээх, таһаарыылаах, кыайыылаах буоларга сирдиирэ. Федор Кузьмич Попов аатын бу Сэбиэскэй Союз геройун аатынан улахан хаһаайыстыбаннай тэрилтэ холкуостан саҕалаан холкуоска тиийэ үлэлээбитэ диэн быһаччы этиэхтээхпин. Онно сахалыы уус-уран тылынан этэр буоллахха, үлэ олох күөстүү оргуйбута. Элбэх үлэ маяктара, үлэ таһаарыылаах дьонноро үлэлээбиттэрэ. 1986 сыллаахха оройуоҥҥа бастаабыппыт. Хойууска билиниллэр Ленин аатынан сопхуоһу Байкалап уонна Максим Горкайна хапкустары кыайаммыт оройуоннаах социалистическай куоталаһыа уонна республика бастын хопкуостарын ахсааныгар ааттаммыппыт. Итирдик ситиһиилэр бааллар этэ. Онон мин үлэ туһунан этэр буоллахха, Сэбиэскэй Союз Геройа Петр Кузьмич Попов аатын өрө тутаммыт, кини туламыстаммыт, кини хорсун быһыытын уонна кини олорбут олоҕун чиэстээхтик сүгэммит Петр Кузьмич Попов аатынан сопхуос үлэлээбит кэмигэр бэйэтэ көрдөрүүлээхтик, таһаарыылаахтык түмсэн үлэлээбитэ. Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Попов аата, хорсун быһыыта төһөлөөх саха уолаттарыгар санаа эппитэ, күүс-уох иҥэрбитэ буолуой? Федор Кузьмич Попов бу саха норуотуттан бастакы герой сахалар ортолоругар уонна вообщенан бу 25 герой ортотугар биир бастакынан герой буолбут киһи атын омук дьонун ааҕан туран онон дьэ мин этиилээхпин бу дойдуга баатыраларга баатара дэриэбинэлэри кэннирэ бэдьимээ да сыымахха да этэбин музейы олох биһи Петр Кузьмичка анаан тэрийиэхтээхпит музейга урут оҕо сылдьан көрдөххө Петр Кузьмич туттубут биригэдьиирдии сылдьыбыт тээбириннэриттэн тиийэ баар этэ. Тутта сылдьыбыт суумката уонна Уопсайынан суруйбут суруга биригэдьиирдии сылдьаммыт бэлиэтэммит бэлиэнэн таабыллар иҥин бааллар этэ. Холобур, этии киирдэ. Дьясковскай Николай Николаевич диэн врач миэхэ атахха сырытта, музейга тиийиэм этэ уонна нэһилиэк салалтатын кытта көрсүөм этэ диир. Кини студенныы сылдьан бу университекка үөрэнэ сылдьан Сарыал ансаамбылга хаһыакка таххыбыта ити материал. Ону биһи оттон билсэбит, табаарыстыыбыт Николай Николаевичтыын ону ол музейга тиийэн бэйэм ааттаан-суоллаан туттарыам этэ материалы диир. Ону киниэхэ сахалар тиийэн Минскэйгэ кэнсиэрдээбиттэр уонна аһары барыахтаахтар эбит. Онно Сэбиэскэй Союз геройа киһи тиийэн кэлбит. Түһэ, түһэ сытар сирдэригэр. Уонна тобу сахалар кэлбиккит диэн эһиги биир дойдулааххытын Федор Кузьмиһы кытта мин сэриигэ биирдэ бииргэ сылдьыбытым, олох уһулуччу хорсун киһитэ, олох чугастык билсэр этибит. Ол киһи генерал эбит. Ону Николай Николаевичка хаатыскатын биэрбит. Маны вообщенан анаатах туохтаа диэн дойдутугар тиэт бэчээткэ биэр уонна маннык киһибин диэн. Ону Николай Николаевич миэхэ этэр буолуо. Эдэр сылдьан ону холобур киһи күүскэ үлэлээбэтэҕэ диэн ол хаатыска миэхэ баар онон музейга тиийэн туттарыам этэ бу Баатараҕа барыахха диэн оҕо этиилээх онон биир холобур солун түбэлтэ диэбэккэ буолбут дьыаланы ол Петр Кузьмич үчүгэйдик билбит киһини бииргэ сэриилэспит киһи генерал киһи ахтыытын таһааран ол Николай Николаевичтыын Баатараҕа тиийиэхтээхпит. Герой дойдута республикабытыгар элбэх улуукан ааттары биэрбитэ. Онон Баатара сирэ инники кэскиллээх, сырдык, эрэллээх буолуохтаах. Баатара инники кэскилин этэр буоллахха, оттон этиэххэ наада, туох диэн син биир уруккутун курдук билиҥҥи баар көлүөнэ даҕаны уонна эдэр ыччат даҕаны уопсайынан өйө-санаата сэргэх, кэлэр өттүгэр үөрэҕинэн, үлэнэн даҕаны куруук бу Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич биир дойдулаахпыт аатын ааттата туруохтара диэн, онно холобур мин биир эмиэ баатара киһитин буоларын быһыытынан бигэ эрэллээхпин. Федор Попов туһунан араас история кырдьыга баарын таһынан, тапталлаах уолларын өйдүү-саныы сылдьар дьоно-сэргэтэ кини олус кыахтааҕын, күүстээҕин, эт-хаан өртүнэн ураты кыанарын уура сылдьан кэпсииллэр эбит. Степанов баар. Народный артист, Россия народный артиһа, Саха Республикатын народный артиһа. Ол миэхэ кэпсии сырытта. Мин аҕам диир. Федор Кузьмич олох кимиэхэ даҕаны тэҥэ суох улахан кыахтаах киһи этэ диэн. Онтон Иван Прокопьевич аҕатын улахан булчут уонна эһэтин да аҕатын да улахан кыанар киһинэн ааҕаллар. Ону армияҕа барарыгар барарыгар киирэригэр кинилэргэ сылдьыбыт быһыылаах аҕатын кытта билсэн ону аҕам сөҕөр этэ. Биһиги күрүөбүтүн иннинэн-кэннинэн ойуолуур этэ. Ол оннук сүрдээх кыанар киһибит диэн этэр. Бэйэм эмиэ дьон кэпсээтин, баатыралар кэпсээннэрин эмиэ оҕо эрдэхпиттэн истэбин. Попов Петр Васильевич ол этэр эбит. Ол оччолорго холкуоска штанганан ньиигин баар этэ. Тустуу иҥин. Онон то биһи арааһынайдаан дьарыктанан чырбаннаһаҕыт даҕаны бу баатараҕа Сүөдэр курдук кыахтаах киһи үөскүү илик уонна өтөрүнэн үөскүүрэ биллибэт диэн эппитэ баар. Уопсайынан Петр Кузьмич Попов юбилейдарыгар икки ветеран бииргэ сылдьыбыт дьоннор кэлэн кытталлар этэ. Пивоваров Николай Николаевич, Никитин Никита Васильевич. Ону Пивоваров икки Никитин Доброхотынан бииргэ айаннаабыттар. Ону Никитина кэпсиир туох диэн. Осена борокуокка уһуннук айаннааһыҥҥа арааһынай боруоктаһыылар иҥин буолаллар этэ, омук иҥин ыккардыыр ону Сүөдэр турдаҕына уоскуйаллар этэ диэн. Ону улаханнык кыанар эбит этэ диэн этэр. Онон күүс-уох өттүнэн, өй-санаа да өттүнэн бу уһулуччу киһи хорсун быһыыны оҥорбута мээнэ буолбатах. Олох эдэр сылдьан эмиэ дьону талаллар буолла. Олох эдэр сылдьан биригэдьиирдээбитэ холкуос салайар үлэтигэр кыттан үлэлээбитэ даҕаны туоһулуур. Уонна ол күүс-уох өттүнэн эмиэ айылҕаттан бэриллиилээҕэ дьон кэпсээнигэр баар. Баатара сиригэр үөрэх-билии эрдэттэн саҕаламмыта биллэр. Ол курдук саамай күөн туттар үөрэнээччитин Герой Попов аатынан Баатара оскуолата дириҥ историялаах уонна сайдар саҕахтары патриотизм нөҥүө үлүскэнник тутан, төрөөбүт дойдуга тапталынан, төрөөбүт дойдуну араҥаччылыыр кыаҕынан оҕо аймаҕы иитэр, үөрэтэр. Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 1921 сыллаахха ахсынньы ахсыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Баатара нэһилиэгигэр Поповтар дьиэ кэргэннэригэр сэттэ оҕоттон алтыс соҕотох уол оҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Кузьма Самсонович оҕолорун кыра эрдэхтэринэ үлэҕэ-хамнаска үөрэтэн-такайан улаатыннарбыта. 1930 сыллаахха Октябрь колхозка дьиэ кэргэнинээн тэҥҥэ үлэлии киирбиттэрэ. Сүөдэр 9 саастаах улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлиир буолбута. Сэрии кэмнэр бу 1942 төрдүнэс сылларга директорынан Никифор Петрович Слепцов үлэлээбитэ. Бу кини үлэлиир сылларыгар 1944 сыллаахха бар билэрбит курдук муус устары 12 күнүгэр оскуолаҕа Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аата иҥэриллибитэ. Та бу кини көҕүлээһининэн дальше эмиэ 1944 сыллаахха кэргэнэ пионер баһаатай Нина Ильинична Слепцова уонна оскуола завуһа Георгий Михайлович Сергучев күүстэринэн Федор Кузьмич Попов каналлаах хос диэн арыллыбыта. Кэнники бу хос сайдан билигин нэһилиэкпитигэр музей буолан турар. Билигин бу Федор Кузьмич Попов аатынан музейга директорынан Ходулова Альбина Егоровна үлэлиир. Так, 1909 сыллаахха директорынан Михаил Егорович Попов уонна завуһунан Никита Иванович Бубякин үлэлииллэр. Бу кинилэр үлэлиир сылларыгар эмиэ сэдэх саҥа көстүү киирэр, ол курдук Герой партата диэн олохтонор. Маннаттан үөрэх бастыҥнара олороллор. Аан бастакынан Хван Саша диэн олорбут. 2005 сыллаахха муус устар түөрт күнүгэр 226 нүөмэрдээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын Владимир Ильич Птицын илии баттааһыннаах уонна улуус үөрэҕин управлениетын Феврония Васильевна Шишигина илии баттааһына атырдьах ыйын 15 күннээҕи иккис нүөмэрдээх ураахтарыгар олоҕуран кадетскай класстар аһыллыбыттара. Бу туһунан тус бирикээс тахсыбыта офицер воспитателинэн, бастакы офицер воспитателинэн үлэлээбитэ Сидоров Иван Викторович, воспитателинэн Тамара Егоровна Захарова үлэлээбиттэрэ. Та бу быйылгы үөрэхпитигэр үөрэх дьылыгар биһиэхэ барытаттан хүлбэ оҕо кадет үөрэнэ сылдьар республика араас муннуктарыттан кадетскай интернаппыт полностью благоустроенный оскуолабыт иһигэр турар. Онон оҕолор булаана кадетскай үөрэхтээһини эбии дьарыктарынан эти внеурочные занятияларынан военное обучение диэн предметтээхтэр. Оннуттан уолаттарбыт итинник көрүҥнэргэ үөрэнэллэр, иитиллэллэр. Воспитателлэринэн икки офицер воспитатель үлэлиир. Тарабукин Владислав Эдуардович диэн, бу бэйэбит эмиэ үөрэнээччибит. Ону таһынан Попов Андрей Афанасьевич эмиэ бэйэбит үөрэнээччибит эмиэ кэлэн үлэлииһиддэр. Бу кини оскуолаһа диэн Россия президенин Владимир Владимирович Путин гранын ылан турардаах. Ити сылын аайы биһи оскуолабыт инициативатынан эмиэ ыытыллар туох диэн военно-спортивный слет диэн буолар. Манна имена Героев Советского Союза диэн, ол аата герой аатын сүгэр оскуолалар истэринэн ыытыллар слеттарга. Онно биһи оҕолорбут эмиэ сыллата бастааннар, холоро бу 2016 сыллаахха Сыымахха биһи аҕалаабыппыт. 2017 сыллаахха Бүлүүгэ баран бастаабыппыт. 2010 сыллаахха Кириэс Халдьаайыга баран бастаабыппыт. Ону таһынан былаана геройбут 15 сылыгар эмиэ военно-спортивнай оонньуулары ыытпыттара, онно республиканскай. Манна була 2016 сыллаахха биһи оҕолорбут эмиэ олох эрэллээхтик бастакы миэстэни ылары ситиспиттэрэ. Кадетскай үөрэхтээн инньэ гынан бу биһиэхэ биһи оскуолабытыгар үрдээх улахан оруоллаах, потому что сахалартан бастакы Советский Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөп буолан, биһи дойдубутугар военно-патриотическай иитиигэ үүн болҕомто ууруллар буолан мероприятиеларбыт улуус таһымыгар, республика таһымыгар биһи кадеттарбыт суох буолбаттар диэн. Сайдар саргылаах Дьоруой дойдута күн бүгүн Улуу Кыайыы 75 сылын Федор Кузьмич Попов 100 сааһын бэлиэтээри өрө күүрэр. Петр Кузьмич Попов биир дойдулаахтар буолбут быһыытынан биһиги Баатарабыт нэһилиэгэр бу кэлээр турар юбилейнай сылга билэргэ курдук это биһиги саамай кытыы нэһилиэкпит это юбилейга чэбилиин туруорса туруорсубут диэн биһи уолбут гааспыт буолар оскуолабыт өттүттэн туруорсубут диэммит ити биһиги кадетскай интернаппыт өссө арый кэҥиирэ буоллар диэммит аны итиннэ тустаах үлэлэр бара тураллар. 1931 сыллаахха оскуолаҕа киирбитэ, 9 километр алааһыттан баран үөрэнэн кэлэрэ. Ону таһынан Сүөдэр дьиэ ис-тас үлэтигэр дьонугар илии-атах буолара. Кыһынын үөрэнэрэ, сайынын колхозка үлэлиирэ. 1936 сыллаахха бэһис кылааһы бүтэрэн баран аҕата ыараханнык ыалдьан оскуолатыттан тохтообута. Мантан ыла саҕаламмыта колхозка күүстээх үлэтэ. 1937 сыл кыһыныгар Сүөдэр үлэтин таһынан бииргэ үлэлиир дьонун сүүрбэ киһини ахсаан ааҕарга уонна суруйарга үөрэппитэ. 19 сааһын туолбутун кэннэ 1904 сыллаахха өр сылларга үлэлээбит Октябрь холкуоһуга биригэдьиирин талыллар. Сүөдэр наһаа ирдэбиллээх, эппиэтинэстээх, үлэһиттэрин кытта өрүү тэҥҥэ сылдьар буолан, үчүгэй салайааччы быһыытынан хайҕалга сылдьыбыта. Пермь куорат аттытыгар кылгас кэмнээх автоматчиктар курстарын үөрэнэн бүтэрбитэ. Сэриилэһэр армияҕа тиийэн 61 армия 81 стрелковай дивизия 467 стрелковай полкатын бастакы батальонун үһүс ротатын байыаһа буолбута. 1904 сыллаахха алтынньы бастакы күнүгэр Глушец диэн дэриэбинэ аттыгар биир бастакынан Днепр өрүһү туораан тахсар. Өстөөх траншеяларыгар бастакынан ыстанан тиийэн илиинэн охсуу кэмигэр пулеметтарын былдьыыр. Уонунан ааҕыллар өстөөхтөр хос атаакаларын төттөрү охсор. Бу бэйэтин подразделениетын өрүһү туоруурун хааччыйар. Бу кэнниттэн уонча күн буолбут быыстала суох кыдыйсыылары өстөөхтүк сэриилэһэр. Бу сылдьан ыараханнык бааһырар уонна 1943 сыл алтынньы 13 күнүгэр госпитальга сырдык тыына быстар Белоруссия Гомель уобалаһын Лоев оройуонун Держичи деревнятыгар көмүллэр. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1944 сыл тохсунньу 15 күнүнээҕи ыйааҕынан байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун геройдуу быһыытын иһин Кыһыл Армеец Попов Федор Кузьмичка өлбүтүн кэннэ Советский Союз Геройу үрдүк аата иҥэриллибитэ. Дойдутун махталлаах дьоно Герой Попов диэн диэн танкаҕа үп хомуйан Федор Попов геройдуу ахтытын да кэннэ бу танк өстөөҕү утары модуннук сэриилэспитэ. Билигин кини аатын төрөөбүт баататыгар уонна Дьокуускай силбэһис нүөмэрдээх оскуолалара чиэстээхтик сүгэллэр. Кини аатынан музей Баатар нэһилиэгэр үйэлээх памятник буолан үлэлии-хамсыы турар. Майатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл дьиэтигэр Албан аат хоһо кини туһунан элбэҕи сэһэргиир. Дьокуускайга Майаҕа, Баатарга уонна Белоруссияҕа кини аатынан нэһилиэнньэ харык тымыр буолар улахан уулуссатан аатымматтара. Дойдутун дьоно-сэргэтэ ытыгылаан элбэх харах уутун иҥэриммит Белоруссия эбэҕин сиригэр сүгүрүйэр үгэстээхтэр. Баара-суоҕа 22 сааһыгар Ийэ дойду көмүскэлигэр геройдуу охтубут убайдарын Федор Попов чиэстээх аатын аймах билэ дьоно дьоруой олоххо, үлэҕэ-хамнаска уһулуччу ситиһиилэринэн олоххо уҕараабыт тапталларынан салгыыллар. Эргиллэн кэлиэ диэн барабыт, эрэнэ кэтэһэ саныырбыт, алаһа дьиэ дьиэтиттэн араһан аттаммыт элбэх да буоллаҕа. Сүөдэри күүтэрэ алааһа, сүүрүктээх үрэҕэ талаһа, сүтүктүүр буолуора суохтуура, сүгэтэ хаалларбыт хотуура. Кинини көһүтэн туруйа, көтөрө алааһы кырыйа. Эрэнии көһүтү диэн күүстээх эргиллии даҕаны араастаах. Сохтор тайахха тэптэрэн, сотох атахтаах хаалтара, ким түөһэ төбөтө баастааҕа, ким өйө сүрэҕэ баастааҕа. Үгүстэр ийэ сир буоругар үйэ саас тухары хааллылар. Эрэнии көһүүтүү диэн күүстээх, эргиллии даҕаны араастаах. Сүөдэрбит доҕоттоор, Сүөдэрбит сүппэтэх, өлбөтөх. Бу кэлбит бу кини бу туттан турардыын, бу кэтит сарынныын харахтыын. Одуулуур алааһын аларын, ол курдук саһарҕа кыыһарын. Сир хаардаах да буоллар тулата, сибэкки арааһа барда. Чуумпуну киэр кыйдаан ыраахтан чор ырыа чугдааран таҕыста, кэккэлээн турдулар кэлэннэр, кэлэр кэм эрэлэ эдэрдэр. Умайар знамя аттыгар уол чобоо гуолаһа чугдаарар, аҕалар суолларын салгыахпыт, ааккытын өрүүтүн саныахпыт. Онуоха таас киһи уолчааны одуулуур киэн тутта махтана, көмүскээн охтубут дойдутун күнүн күөх халлаанын одуулуу сүүһүнэн даҕаны сылларга Сүөдэрбит бу курдук туруоҕа. Герой Попов Федор Кузьмич айхаллаах аата кэлэр үйэлэргэ ааттана турдун диэн. Кини олорбут олоҕо, ураты хорсун быһыыта күүстээх патриот көлүөнэ иитиллэн тахсыытыгар саҥа саҕахтары арыйдын диэн Республикабыт килбэйэр киинигэр Дьокуускайга Герой аатынан уулусса тымырыгар дууһаны уйадыта долгутар, саха норуотун албан аатын ааттатар, ыччат дьоҥҥо аар аартыктары арыйар үйэлээх памятник турдар диэн элбэх киһи, элбэх махталлаах дьон-сэргэ санаан эрдэҕэ. Эйэлээх халлаан анныгар айар-тутар норуот бүччүм баҕата алгыстаах санаанан туолуохтун, үйэлэри үлдьү көтөр аман, аҕыс кырыыланан күүс көмө буолуохтун.